Kisa Zungjal Tongmani Bagai 11 September Salmario release Khlaijaknai Kwthwi Sampili Final 19 September Salmario Rabindra Bhawan Hall Nogo release Khlaijaknai Kwthwi Sampili kokborok Toke Fasalo Rajakor Agulini Dole Soro Kaisa Koktum Pandaringi o Saklai Mungrikha Kwthwi Sampili kokborok Toke ni director Somir Deborma Technical Samungo Kisa Zungjal Tongmani Bagai 11 September Salmario release Khlaijaknai Kwthwi Sampili Toke Final 19 September Salmario Rabindra Bhawan Hall Nogo release Khlaijaknai Kwthwi Sampili kokborok Toke Saringni dam than jorawa phunukjangnai first show tei saringni dam ba jorawa phunukjangnai second show Tokewa casting khlaika Rakesh Deborma Shimuli Jomatia Topu Deborma tei Shanta Deborma Tokeno produce khlaika Sumen Deborma tei Nogesh Deborma Fasalo Rajakor Agulini Dole Soro Kaisa Koktum Pandaringi o Saklai Mungrikha Kwthwi Sampili kokborok Toke ni director Somir Deborma Pulano media rono hambai guys singtini sanan thamani ka chini Toke Kwthwi Sampili 10 by 11 release final thang domani sing kisa jingjani bagai hall chini cancel thaka abo kabon bagai sing dino sing khulumaliya Kamo talino jeng 19 tarik September noro movie no naiman nai jeng apro jeng release khainai noro phasu ngai tinda pungjanai second show ka pastabo noro apro naiman nai apun takte bu sono kisa nakar chano jeng je release date ma jago jeng Khlaijaknai abo noro phaiya noro nai ne bi koiso asmo The film sajara pungjai dekar to saka 10 by 11 tarik pungjanai 19 tarik sajara pungjanai jeng dino ka jeng sajana manchubo talo jeng hall manchubo ga 19 tarik jeng sajana pungsnai ta bo hai message ka klimo ge to message to mane tamjanai abo kaisa jaga o nukhainor saimanai tang jaga no punungja utang gai borono hamjakna srengdi borok mane gedali wala exploit tangdi borono walaibo toglaibo borono ta uthadi movie bo abo message to Abani bagai o Tokeno nainani bagai Final 19 September Salmario Rabindra Bhawan Hall Nogo final ni bagai kobok mungna rakha Kwthwi Sampili kokborok Toke ni director Somir Deborma Jorabo nini bayani kothoma sujak tongona ababino nang bayang malana tongo Rajakor Agulini Simi Omitni Koktum Tin Khorang